Sunday comment box 3 mate ingdeng thom le lo pini ke. Nanglitum jongsi neli video kelang mi lang pulote neli channel subscribe ik det non. Lapen pada de pen pen tum la non comment lang ama. La irui, laso arui neli selam video selam o ta comment kom ik tahai, lasi comment ma comment si doma nanglitum nanglang, lang ik na. To tangte, angton comment ta neli reply dunji aphan si bor-ipo. Aphrangsi lang si na, pada de pen pen. Ajit Tisso Rongchitim, alangli comment abang ke, langme-olo ti sir, choro parpiklo nanglitum Karbi akhei aphan angsong kepon thek apot nangli along arnam hirjume padana. Nelitum un-an bor-ipo la Hindi pen apot pusitame, Hindi film along pusitame la Karbi pen pangnik meme meme un-an nelitum selamji aphan bor-ipo ni, lasi kevangjilang arni pusitame neli lason ingnek meme meme kaselamji aphan si bor-ipo, thekthedet tame di pusi selam ponbompo. Ta choro parpiklo comments po. To tangte next comments lang na. Lake DST Creative pu aphan jade. Neli ta lo akehai langdor det ti. Non akimi aviji ta chonghong dinglo. To tangte la neli non lom apor chelongledet lasi selam pon non nini nithom pen neli video upload po. To choro parpiklo comments po. To next comment lang sinang lake Lirbon Rongpharpi. Un-elo neke kithita kedo thupo pu aphan jo alangli, Lirbon Rongpharpi abang. Laso comment ke lake hala election ahut apor abang la election nanglelo ti la regional party yen chesorsa ara titi pupo ne hala video keselam do. Hala dak comment po. To choro parpiklo ni, Lirbon Rongpharpi aphan sitame comment po. To next comment lang sinang lake pada de pen pen ilitum pachat jingjing nang. To video abang ka ning-ong te lang sulet hui thai nanglitum ta. To mama ta comment si doma nanglang tha. Next comment lake Darsing Singnar, neta Karbi funny video kelang longverji aphan Jonasing Rongphar YouTube along subscribe-etlo. Korte. Lapen ne rong ke Japara Langso. Japara Langso. Oh, to choro parpiklo, Darsing Singnar aphan sitame neli video kelang longverji aphan alangli neli YouTube channel subscribe-etlo pusi pu. Lapen Japara Langso pen pusi pu alangli. Amen ke arjulongbomlo tame neli vang longle pina mo neli vang ke. Nanglitum longlo ta vang ta de ho. To next comment lang sinang lake Mind Vlogs abang. Neli apor mesen ason nangmetji korte. Nangli video langlote ning ke-oi do-an ta ingbolap titi korte, lasi reality le chingnek si nangmo chetong ahut pu aphan jo alangli pu. To tangte reality tame chetong nang, nanglitum apor do pute nangchetong tame de, choro parpiklo comment po. To next comment lang sinang lake Rosemily Rongpharpi, wow pu aphan jo de alangli pu. Wow, langmesen, langmesen ik, ingnek mevekvek an nang video kabonai ke, neke hodai le lang ta langdor un-e ik nang video ke. Lasi ni, Rosemily Rongpharpi, nanglitum nang support ajoklo, nanglitum ardi ne pini ajok ni ta lapu selam pon longbomlo. Nanglitum comment mesensen, mesensen vanglo te neli ta nening asap so arong hoi pa di, mane selam lipo lapuson lo jo. To tangte nanglitum ansa si nang support po pusi ning thelo ni, choro parpiklo comments po. Next comment lang sinang pada de pen pen RCT Vlogs pu aphan jo de. Nang video langmepik an, notification nangkele lote langphit titilo, langphit phitlo neke pu aphan jo de. Spelling ke kodelo. Arnam hirjume nanghangpilo. Oh, notification nangle lote langphit phit nang komarli, langle pute di lake subscribe nak pu de, nanglitum ta hedi. La neli ta nanglitum aphan si un-an ke mane nangpalangji aphan si neli ta video selamlo mati di. Lasi nanglangdunpo pusi ningje thelo. Lapen nangli jirpo jirpi atum aphan tame share tha, lapen neli channel tame nangpa subscribe tha. Ta choro parpiklo comments po. To next comment lang sinang lake Clarkson Timung. Alangli comments abang ke, nang video langlote kangnek lapen ning karong anta tinidet titi. Lapen ali, karang la, karong. Sorry, chokche dele yo neli pori ba. Nang video langlote kangnek lapen ning karong ancho anta pu abang bo. Ancho anta tinidet ti. Lapen nang video lang longver, lang longver lote phu hang, spelling ta pipini yo de, neli son short ba pore te ko eho. Phu hang dak titi, kangnek ong ong ansose akimi selam tha. kangnekji aphan Ikjona Singh. Clarkson Timung, neli labangso channel kehok dam ke la neli Jona Singh Rongphar pu channel neli men malo. Laso channel neli kehok dam ke lake neli ke dak ke Karbi funny video kaselamji, mate Karbi funny video ka-uploadji aphan lok si neli laso video, thanghon laso channel neli kehok damlo, ladak Karbi funny video lok si upload lo, pi alo kaprek kaprek ke upload komji neli dak funny lok lo. Nanglitum funny line lo la, laso channel along, neli channel along subscribe non, dak ke kaprek ke thekpon longlelo, la funny lok lo. Nanglitum thekpon nang. Lasi neli non bang bor-ipo kapangnekji aphan, neli thekthe tame bor-iponbom, bor-ilo te thek di, bor-ilo te thek mati, lasi bor-iponbompo. Choro parpiklo comments apot, Clarkson Timung aphan sitame. To next comment nangta padar depin pen. Volcans pu bon jodi. Spelling de yo. Athu ta dun kok man yo. Okorte nang aphrang Kheroni Don Bosco bo charli ke pu. Alangli comment bang, Kheroni Don Bosco bo charli ke pu. Neli Kheroni le kacharli kali, neli Hojai College along si charli. Lasi nangli comment bang chinipo, Hojai College si neli kacharli. Choro parpiklo comment apot. To tangte, next comment nang na, Dhiren Ronghang, Karbi pen funny dubbing video kelang ke nang video lang mena lo. O choro parpiklo, Dhiren Ronghang aphan sitame. Alangli pen ke aphrang nelitum Hojai College along charli rappetpet lo alangli Dhiren Ronghang pen. Ta choro parpiklo nangli neli video nangkelangdun apot, Dhiren Ronghang aphan sitame. To next comment nang sina, Kijutsi comment lo lake ho. Nangli video ke la-an a video ta langme vikvik anlo tia ke ha. Lapen nangli video ke ahok alam saide nangli. Lasi ansose le aphrang paphrang dunthu bom lonang ake ha. Neli Andrew Terang hon, Andrew Terang. Neli funny video kaselam mate lapu eno pen karjunlo lason he. Lason selam te chai ma piar he ya. Lasonsi neli selam te tilo lasi ahok alam ta do. Funny akam le, funny akam le ahok alam ta do. To, choro parpiklo ta comment po. Lapen nanglitum nangkelang pen po choro parpiklo. Lasi pini Sunday comment box 3 along bai pan velo comment tame kong he jo, so pen kadokave pen 14 comment box do. Lasi nanglitum comment non, comment nangpinon lapen neli next Sunday comment box 3 along nang reply dun si bor-ipo. Lasi kadokave ta neli video lang pen share po pusi ning chitelo lapen channel abang subscribe, nangli jirpo do-an sitame, do-an aphan sitame, jirpi do-an aphan sitame neli channel nangpa subscribe dun tha, ansose nang support dun tha, neli funny video ansose selam pon thubompo. 10K abang lele lang yo neli, nonsi 4K ta lele ta lang lasi 10K abang nangpale dun vekpo pusi ning chitelo, nanglitum akanghon jongsi ave pulote neli ta thangta avedetji alam abangke nanglitum nang support ke kenangsot lo, nanglitum jongsi support dolo pen neli tame ansose pu video tame selam ponbompo. To tangte kelang labangso video kelang korte ingjir atum aphan tame, pini Sunday comment box 3 along lapu-an velo, lasi Sunday comment box 4 abang le chetong suna.